Hi, welcome back to my channel. Aji bi apni khan la morom para moi age ahibole parise. To aji tu ki kobole aise koile tu bishi important ase. Kile koile tu ami khan Nagaland te current situation tu ki ase apni khan bi sob jani ase. To etu la topic tu discuss na kuribo koina bhabise, hoile bi ek bar sabo na para. Ami khan laga Naga brothers ekjon ke matha para khun ulai ulai kena plains manu ekjon para mara karne para etu video tu banabole ulai jaise. Kile koile tu etu nabanaise koile tu nahobo koi kena moi la mon para rukhibo napara, sabo napara, hunibo napara ekta thaka karne moi video banai ase. To morom para apni khan moi content tu bhal tu anibo napare manu nishina tu, moi tu kile raw ase etia, hoile bi moi Voice Against Corruption te moi choto moto banai thake, etu para morom para apni khan para bi support kuri thakibi. To thik ase, ami khan etu discuss kuribole karne video tu first ami khan sai kena etu hisab te discuss kuribo de koi kena apni khan ke request kuri ase. To skip na kuri kena sai thakibi last tak. Sabi, miya man man ki inka marse we. Sabi, Naga man khan we. What is this? Sabi, moi ke inka mar kena ase we. Sabi, inka mar kena ase. Sabi, sabi. Guys, sabi. Aji Nagaland te current situation tu ki ase koile tu etu ase. Ami khan laga brother, Naga brother ekjon 28 years old ke aji bi happen kuri kena ase. Huni jai saise koile tu plains khan para iman ami khan ke mari mari kena thaki ase. To ami khan etia thaki thaki kena ami khan laga timing te bi plains khan para iman tak kuribo pare koile tu bhabibi to ekbar bhal para Naga manu khan. Hodai din tai khan thousand thousand ahi ase. Ami khan Nagaland te na, ami khan nadikhe, hoile bi train tu kiman ahi ase. Jai kin train station te sai sai nadikhe manu khan. To moi la kobole hisab tu bosti te para loi kena, eastern side para loi kena, Dimapur Kohima tak plains kiman ase, ekbar para tai khan tu khitai dile kinika. Moi la hisab te etu ase de. ILP etia kiman nabanai kena ase, para tak sob khitabo lage. Kile koile tu ami khan laga bacha laga bacha future tu kote jabole dibo? Aji para tai khan malik nishina kuri ase. Malik laga himmat bukhi ase tai khan etia. To moi khan laga bacha la bacha future tu kote jabole dibo? Business kuribo koile bi etia current situation te bi chance hi nai. Plains para plains sob jaga te. Ami khan Naga manu para kholia jaga te tu sale hi nai etia tu. Hajira jabo koile bi mistri para loi kena helper tak. Ekta ghor banai ase koile tu head mistri kun ase, thikadar kun ase, labour kun kun ase koile tu tate bi plains hi thake. To ami khan nishina service nathaka, uneducated khan kobi, aro unemployed khan kote jabole dibo? Morom para district district te authority khan etu bhabna kuri dibo lage. Hoi, sob para jani ase. Aji tu apni khan dhun ase, poisa ase. Apni laga bacha future tu kote jabole dibo? Jodi moi nishina, apni nishina service napaile tu bacha khan kote rakhibo? Etia para sabi, hajira jabo koile bi napai. To kali laga future tu kote jabole dibo? Etu para bosti phale bi khushi napabi de, baba ama khan, bosti te thaka khan. Plains ahi kena develop kuri ase, dukan dangor kurise koi kena. Etu ami khan laga economy hi loss hobo. Kile nijor manu para kuribole dibi na, tate uthabi na. Tate tu jai kin cha bi khabo pare to. Plains khan pra kura jaga te ekta cup bi khabo naparibo de cha. 10 toka dhar dibi toh hoile bi pabole bi nahoi. To ekibar pra hunibo napare. Ek hapta te charta panchta toh happen hoi ase etia. To moi khan la bacha bacha la future toh kote jabo dibo? Etu pra moi la kotha toh bishi toh nakobo. Hoile bi apni khan bi bhabna kuri kena koi sabi. Moi la hisab te toh etia kiman ILP bana nai, etu khan toh sob khitai dile hobo na ki koi kena moi ekta apni khan lote request kuri kena etu video banai ase. Thank you.